Dara, tini nono chwng bubagrani yapai. Piye, chwng tini nono mo chini ADC ni rajani sokat. Raja ADC o ridi hinwi dagiwi ririmani kombol. Tabuk kwchangmani bo paisukya koba, kami rogo to kwchang ba. Nono chwng bak phaimani nwng bahai ma tongkha bwkhao? O ma, hamjak sukang. Ang mono agin wngko ya ang, chosi chum ya ang mono thwi phuru sutlangnai. Aswk khe hamjago raja nono. Aswk khe ang hamjago bubagrano. Dada, nono o kombol riphaimani nwng bahai ma tongkha? Ang belai khusi wngjakha. Ani bubagra rima bai ang dukhu nai bai khusi anando wngkha, bo tabuk ayuk logwi tongtho. Ama khe ang bono teibo hambai, teibo ayuk kaham bai logwi tongtho hinmai hino. Nwng bubagrano hada hamjak dara? Hamjago, belai khe hamjago. Bwkha cherwi phunuk mai bai se ang bono. Ang bwkha o onek bo tongo. Hamjakmani bono kan tongo. Belai se hamjago. Da, akon dara, hwnkhe khulumkha do, dara.